Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya bái bein? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, amiyo gom así. Ami onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú bidecór hóbor loiyóre házir ówa giyé. Aijja binna lotiyóre ze niki Israil asé, 9 baze fán abar raitte yó maijjé Iranot mare. Ze niki Israili military ókkol asé, itarar torfóttun ekkán duniyar muntu boyan niyalaiyé de héçe Iranor ze niki endilla zaga ókkol missile de asé, inor mare hamla goijjé. Ar zein hamla gore de tarar torika asé, inore drone loiyóre ar ze niki aircraft asé, in loiyóre hamla goijjé buli hoiyé. Ar héçe bútore hamlar zoriya Israile 15 wan foijjonto Air Force or jet Iranor military asé, inore furai felaiyé. Baade ziyán niki Karmanshah buli hoi zaga asé, yiánor mare endilla beca beci military target ókkol furai diyé. Ar ze niki endilla Israilor military asé, itarar torfóttun lagatar hás goríyore Iranor mare hamla gora tákibo zetodin foijjonto ehón soledde hókumot asé de íba hótom gorí no fare. Ar Iranor hawai addar mare Israile hókumot gorer, en hoiyóre yó itarar torfóttun hoiyé. Aró hoódde sówan foijjonto airport or mare ze niki Israile hamla ókkol goijjé, inor mare aircraft ókkol baade héndilla helicopter ókkol asé de inore borbad diyé, yáni 15 wan foijjonto borbad diyé, en hoiyóre yó leké. Ehón ze niki Israili military ókkol asé, itara sówan foijjonto airport or mare hamla goijjé, zinottún hás goríyore Iranolla dhoóñr dhoóñr nuksani óiye, ar endilla ze niki nuksan óiye, endilla meçir tolor bunkers ókkol, baade filling or mare tel bore de endilla zaga ókkol, baade ze niki jet filling F-14, F-5, baade AH-1 ze niki aircraft asé, ino furi giyé buli hoiyóre yó endilla Israilor torfóttun elan. Hailla adda aijja binna zettót mare Israilor torfóttun hamla ókkol goijjé, Irane yó beca beci endilla missile ókkol Israilor mare hamla ókkol goijjé. Ar hamla goijjé de hínor mare goto házinna adda 86 zon foijjonto beca beci zohóm óiye buli hoiyóre endilla Israilor health minister or torfóttun hoiyé. Ar beca beci moillé yó tarar torfóttun hín detail or sáte no hoó. Ar endilla ehón 430 zon foijjonto Iranor mare moijjé, ar 3500 foijjonto zohóm óiye buli hoiyóre yó hoiyé. Ar endilla Israilor mare 65 zon moijjé de, 2500 zohóm óiye, en hoiyóre Israilor torfóttun hoór. Ar ze niki Iranor military ókkol asé, itara hás goríyore din bodin endilla nuksanir mare tákile yó endilla tara boyan no gorer. Ar endilla ze niki Iranor military 77 zon foijjonto nuksan óiye buli hoiyóre buturgo mutabek leké, kintu ekzonor de aijjó nuksan no óiye hoi Israile endilla elan gorer. Ehón Junor 13 tarík lotiyóre Israilor mare 2835 zon foijjonto hás goríyore daktahánar mare foóñsaiye, ar héçe bútore 23 zon foijjonto zohóm óiye, 107 zon foijjonto dormiyani, baade 2555 zon foijjonto beca beci zohóm óiye buli hoiyóre yó hoódde, yiánor yó dahá zar. Ar endilla aijja binna ze niki missile or buda ókkol maijjé, inor mare endilla 13 wan foijjonto zagar mare háttán thoónot foijjé buli hoiyóre yó endilla emergency service ze niki activate goijjé itarar torfóttun hoór. Baade ze niki Israilor torfóttun hamla goijjé de héçe endilla Irane bout bom ókkol intercept gorí faillé yó endilla kessú kessú óliyo no fare de asé. Beholor mare ekku wáñti sairgwá wáñti mare dói digile uggwá maribar endilla rasta táile ar un fore endilla ói dagoi, yá yó endilla Irane buda cóo mare de hísabe Israilor torfóttun ruki no fariyóre direct foredde yiánor yó dahá zar. Ehón endilla mukabela ókkol lagatar ódde hísabe ze niki France or citizen ókkol Israilor mare táke de hínore toitta military aircraft loiyóre wapes Cyprus or mare ainné, Cyprus ottún ammotto France or mare liyaiyér buli hoiyóre France or military torfóttun elan goijjé de yiánor yó zana giyé. Ar Fransor citizen ókkol hás goríyore Israilor mazé 2.5 lak foijjonto táke, 2.5 lak hítara óilde Israilor citizen loiyé, yáni tará dinimikkar citizen de yíanor yó endilla hóbor faa giyé. Ehá, ziín niki Amerikar torfóttun Iranor mazé hámla goijjé de híinot, ziín Iran asé, Irane zobordos goríyore hámaka juab di zaibo buli hoiyé. Ar aijja elan goijjé de híba mutabek saá dóite gile Iranor militariye Amerikare hámla goríbolla toiyari gorér. Ar Amerikar history mazé ibá uggwá dhoóñr hámla bonibo, ar tuáñra hámaka sobok faiba, añára zendilla Israilore misail ókkol hádiya dir, endilla tuáñralla yó hádiya asé. Ar ziín niki Arob dec ókkolor mazé tuáñrar bes ókkol asé de héçe tuáñra hámla goríyore dhoóñr golti goijjó, ar tuáñrar fous ókkol, tuáñrar citizen ókkol Arob decor mazé asé de 50,000 foijjonto asé de, iínor janor endilla kurbani diyo fán ói giyé goi, ar tarár kofón ainno fán óiye, eén hoiyóre Iranor torfóttun hoódde yíanor yó dahá zar. Ar zibá niki endilla Amerikar torfóttun zettót Iranot hámla goijjé, ziyán niki Hormuz buli hoiyóre doriya asé Iranor, yíanottún endilla becá-becí telor jaáñs ókkol aá za Israilot baade Amerika baade Yurop decor mazé zade hísafe e doriya yíanore sáf goríyore endilla rasta bon gorí félaibolla buliyóre Iranor parliamentor mazé fáisala goijjé, Security Councilottún sain gorí dóite gile rasta yían bon goríbo, ar rasta yíanottún honó hoda endilla jaáñs giyé dóite gile yíanore hámla goríbo, eén hoiyóre yó endilla hoódde yíanolla buliyóre zibá niki Amerikar foreign secretary, foreign minister zibá niki asé, ítar torfóttun endilla ziyán Hormuz doriya asé, yíanore zodi bon gorí dóite gile, yían ekkán doriya ziyánottún beca diya telor jaáñs ókkol, duniyar tel ókkol zade, jaáñs ókkol zade, híinor mazé tin borat gorí ek borat zaga híanottún sófor goré de hísafe zaga híanore kúla rakíbolla buliyóre Cinar torfóttun Iranore dorhás goríbolla Amerikar foreign secretaryr torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar hítara hoódde, foila sátot tuáñra Cinar pablik ókkol guccá ói zaibói goi, kiyólla ossé zodi Cinar mal ókkol endilla jaáñs yían, jaáñs ókkol rasta yíanottú beca diya zade hísafe rasta yían bon goillé pablikor nuksani óibo, yíanolla buliyóre añáraró nuksán óibo, ar Yurop decoró nuksán óibo, duniyat yían nuksán óibo, rasta yían zodi bon gorí dóite gile, eén hoi Amerikar foreign secretary Marco Rubio torfóttun hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ar ossé zodi tará héndilla bon gorí féle dóite gile, hárek zonottú inor kimot diya foribó, Cinaye yó nuksanir mazé táibo, ar Yurop Amerika ziín niki asé, ítara yó dhoóñr nuksani utáibo de yían añára yó hoi fari. Ar endilla añárar uore yó endilla hánti óibo, beca beci tel ókkol moónga ói zaibói goi, ar zaga bo zaga endilla nuksani ókkol uthá foribó, héen hoiyóre endilla Amerikar foreign minister or torfóttun hoór. Ar endilla Irane goillé yó, iín Amerikar ulda, endilla duniyar ulda Irane códorir suicide goijjé fán óibo, ossé zodi ítara endilla gorí dóite gile, eén hoi zibá Amerikar foreign minister asé, íbaye Fox News ore hoiyé de yíanor yó zana giyé. Ehá, endilla inor zoriya códorir mazé dhoóñr impact aibó, ar kessú endilla códorir faida gorér, ehá, maramari ziín niki asé, inor mazé kessú dhoóñr dhoóñr dec ókkolor torfóttun inottún faida ókkol tulédde yíanor yó dahá za. Ehá, endilla ziín niki Israeli military ókkol asé, ítarar torfóttun, Amerikar torfóttun Iranore hámla goijjé de yíanolla buliyóre UN Security Council or mazé Pakistan, baade Iran, baade China, baade Russia, ítara miliyóre uggwá emergency boitók aijja goijjé de héçe. Ehá híinottún ziín niki fáisala niyolibo, iínor mazé hás goríyóre Pakistanor uore yó impact foribó de yíanolla buliyóre, Pakistanor zibá niki Prime Minister Nawaz Sharif asé, íbar torfóttun ziín niki decór Security Council asé, iínore uggwá alok boitók mataiyé, zibáye hás goríyóre Iranor dá Amerikar lorai, Iranor dá Israilor loraire monitoring goríbo, ar Pakistanor torfóttun national security-r babote toiyari ókkol gorá foribó, hás gorí Iranor uore hámla goijjé dé híinore Pakistane condemn ó goijjé, baade UN or mazé yó bisar diyé fúañti fúañti Pakistanor torfóttun India edde Pakistanor mamalare Donald Trump or torfóttun mazóttu tíaiyóre hál goijjé dé yíanolla, ar endilla tíagarái dé yíanolla bóliyóre Nobel Peace Prize faibolla bóliyóre Donald Trump ore endilla Pakistanor hókumote kanuni dorhás goijjé dé yíanolla endilla yó dahá zar. Ar kintu Amerikaye ziín niki hámla goijjé, iínore tará condemn goijjé, ar endilla ekkán decór uore hámla gorí aiyér dé óite gile añára alliance de hísabe endilla Iranore furafur modot goríyum, ar ziín niki Russia asé, itarar torfóttun ó furafur modot goríbo buli hoiyé, kintu modot lagibó né no lagibó en hoiyóre, endilla tuáñra goríba né no goríba en hoiyóre, Russiar fusár loi ebar Putin e hoódde, añára itarare modot goríbolla hoóilam, kintu Irane inkar goijjé, añárattú modot no lagibó, añára itara duní decóre añára eddone fariyum en hoiyóre juab diyé. En hoiyóre yó hoiyé, kintu endilla tará duní decór security-r babote mocwara goríbolla Iranor foreign minister Russia mazé zaiyóre Putin loi aijja dol óiyore hotábattára soledde yíanor yó hóbor faa giyé. Ar ziín niki honókkán decóttun honókkán gorá foredde óite gile decór zibá niki National Security Council asé, ibár torfóttun mocwarar sáte fáisala goríbo de yían dectiyalla mukoddor bone. Ar héndilla Pakistanor mazé asé de public e yó becá beci rastar mazé aiyóre Iranore support gore, ar Amerikar uldá tíaibolla bóliyóre dorhás gorer, ar beca diya jaházolla bóliyóre dorhás gorer de hísabe, endilla Arob decót beca diya endilla bunker ókkol banaiyóre, endilla safety zaga ókkol alok alok zar zar decót tete toiyari ókkol gorer de yíanor yó dahá zar. Añárar hóbor gín saiyó de yíanolla bóliyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoó de gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoó de gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de dur. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.